Cabbhi ka rowa makè peddhis, nèng. Mon wah ghulâ secara pribadi, mon ngakan dâ' cabbhina, bagai malam tak berbintang. Haram, ta' nyaman sakalè. Jhâ' rèng molaè ghi' kènè' ghulâ, kan ghulâ rèng Tisari. Jhâ' Tisari Jenggawa Jember, kan rèng kassa ghulâ, yu. Geng ghulâ terro ka rèng binè' nèng è Mekkasân, yâ. Ser-ser bi' ghulâ. Oh, ma' endâ'. Asal ta' endâ', yu. Jhâ' ghulâ santrè, yu. Soko nongkel ghulâ. Kan ghulâ ampon ngoca'an mangkèn kènè' binè'. Bân ma' ta' endâ' lambâ'. Jhâ' bânta ghânèka, na. Todus la, jhâ' tello' ana. Biyasa la, ka rèng binè' dâ' iyâ, yu. Mayu ko' molè la. Ma' molè ya ngallè ya. Ka rowa, ka', ma' ka'. Sumber Danti. Sumber Danti, can. Sukowono ghi, kan. Abu-abu li ka Sukobana polè, ko', kan. Lebur ya oleng, kan. Dâri Kobana dâ' enna', dâ' enna' Kobana polè. Oh, iya. Ya sudahlah. Aku mau turun. Ah, mayu tambâ'âna. Jhâ' la, soro juwâl pentol la marè. Soro juwâl anu la marè. Mayu ghi' lè tambâ'âna bhâi. Adâ' ko' bânnè aghâng-dhâghâng ma' iyâ embu'na kana. Apa dâ'? Èkèr-èkèr tempe ngara soro embu'. Apa? Sallallahu. Oke. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam. Ya Rasul. Ya Habib, salam. Salawatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi dhahiran wa batina wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan, waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa 'afihim wa la tadurrahum, wa 'afihim wa la tadurrahum, wa 'afihim wa la tadurrahum, wa waffiqhum li ta'atika, warzuqna birrahum wa ihsanahum, waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin, wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din, wakhtimna wa iyyahum bi khatimatis sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Ya Latifan bi khalqihi, ya Aliman bi khalqihi, ya Khabiran bi khalqihi, ultuf bina ya Latif, ya Alim, ya Khabir, ya Latifan lam yazal, ultuf bina fima nazal, أنت اللطيف لم تزل، الطف بنا والمسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.